cyfarchion i bawb. Aelodau Cor Meibion Perth o Orllewin Australia ydym ni, ac rydym yn canu rhai ganeuon Gymraeg. Rydym yn meddwl am y corau i gyd, enwedig yng Nghymru, sydd ddim yn medru cyfarfod i ganu. Rydym yn gyrru ein dymuniadau gorau i bawb ystod y cyfnod anodd yma. Diolch yn fawr.